Brahmachalok. You don't Brahmachalok, okay. เจอรัตนาหรือเปล่าโปตองโอเคก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ I'd like to take this opportunity to ask permission from the Mahatheras, the Theras, the bhikkhus, samaneras, and all you lay people gathered on this occasion, 2567, as we express our gratitude to our teacher Luang Por Chah. กราบขอโอกาสพระมหาเถระพระเถระและพระภิกษุทั้งหลายจะได้ขอโอกาสที่จะแสดงธรรมเพื่อเป็นวันที่เราได้มาหรืองานที่เราได้มาเพื่อการบูชาหรือแสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ของเรา I live in Portugal but don't speak much Portuguese, so I'm quite used to talking for a little bit and then having somebody translate for me. I hope that this works for you all. อาตมาก็อยู่ประเทศโปรตุเกสที่วัดที่สร้างขึ้นมาแต่อาตมาเองไม่ได้พูดภาษาโปรตุเกสด้วยเหตุนี้ก็มีความเคยชินที่จะแสดงธรรมแล้วจะมีผู้แปลก็หวังว่าวันนี้ก็จะเป็นความสะดวกของทุกคน Can you all hear? Or do you need to get the translator to speak up? ได้ยินไหม I met Luang Por Chah in 1977, and I joined the community as a Pakhao in 1978. Then when Luang Por Chah came back to England in 1979, I was a Pakhao, and that was the time that I really spent most of my time with Luang Por Chah. ก็อาตมาได้มีโอกาสเจอหลวงพ่อชาในปี1977ก็ประมาณ47ปีที่แล้วในปีต่อมาก็ได้บวชเป็นพระขาวที่ประเทศอังกฤษแล้วปีต่อมาก็เป็นครั้งที่สองที่หลวงพ่อชาเดินทางไปต่างประเทศก็ได้มีโอกาสอยู่กับท่านมากที่สุดในปีนั้น I came to Thailand, I think the day after Luang Por Chah returned himself, and then the following day we all came up by train to Warin. แล้วก็อาตมา
เดินทางมาที่ประเทศไทยในเมื่อหลวงปู่ท่านกลับมาจากต่างประเทศวันหลังจากที่หลวงปู่มาเป็นวันหนึ่งในปี1979 And then we took the train up to Warin. Luang Por Chah came up to Warin and I was traveling in the back of the train. ได้มาในวันเดียวกันนั่งรถไฟจากกรุงเทพมาถึงที่วารินหลวงพ่อชาก็นั่งข้างหน้าเราก็นั่งด้านหลัง Then I was a Pakao, but I was dressed in trousers because we didn't use a sabong in England. ช่วงนั้นก็เราเองก็ยังเป็นผ้าขาวแต่มีกางเกงไม่เหมือนปัจจุบันเพราะที่อังกฤษไม่มี We didn't use sabongs. ไม่ได้ใช้สบงที่ประเทศอังกฤษ And in those days, the Pakaos did not go on Bindabat. แล้วถ้าเป็นผ้าขาวก็ไม่ได้ออกบิณฑบาตด้วย So we arrived in Warin in the morning as the train arrives in the morning, and then there were all the people lining the streets of Warin till the end of the town, and Luang Por Chah and the other monks that had come from England and the monks that had gone to receive Luang Por Chah at the station and had come with Luang Por Chah, all were in a long line for Bindabat from the station to the outskirts of Warin. ในวันนั้นที่ได้มาถึงที่วารินตอนเช้าก็ศรัทธาญาติโยมก็ได้รอหลวงปู่มีจำนวนคนมากมายแล้วหลวงปู่กับคณะสงฆ์ที่เดินทางด้วยแล้วที่มารับต้อนรับด้วยก็เดินบิณฑบาตจากสถานีถึงจากสถานีถึงนอกเมืองนอกวาริน It was a huge occasion for me to see that. เป็นประสบการณ์ในวันนั้นก็เป็นสิ่งที่ฟังลึกในใจเป็นการประทับใจยิ่งใหญ่กับศรัทธาญาติโยมหรือพุทธศาสนาในประเทศไทย I was born in Malaysia, so the climate and the way things looked were quite familiar with the deep drains and the way that the things and the mosquitoes and all that. That was quite familiar. ประเทศที่อาตมาเกิดคือประเทศมาเลก็มีความคุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อมดินฟ้าอากาศหรือยุงก็ดี These were ordinary. ถือว่าเป็นธรรมดาก็มีความคุ้นเคย But I came to the old eating hall that was where the eating hall is now, but was much smaller. And I was given a galamang and a bowl of sticky rice. ได้มาถึงวัดก็เข้าไปที่โรงฉันสมัยนั้นโรงฉันก็เล็กแล้วได้รับกาลามานแล้วก้นข้าวเหนียว And in those days, the food was just put in your bowl because that was the fairest way to distribute food. If there wasn't a lot of food, was to get some senior monks to just put the food in your bowl. That was fair for everybody. สมัยนั้นก็การรับอาหารก็จะเป็นวิธีเจกที่เพื่อความเป็นยุติธรรมอาหารมีไม่มากก็จะได้เป็นความแบ่งปันกัน So I was with my bowl waiting for the food to be put in it. ก็จะต้องถือกาลามานรอให้มีพระมาตากให้
And there were all the luksits of Luang Por Chah and all the monks and all the lay people. And there was one other Pakao there already, Pakao Steve, who's now Kema Nando Bhikkhu. ช่วงนั้นก็มีพระขาวอีกคนหนึ่งที่ปัจจุบันก็ท่านอาจารย์เคมะนันโด And I had met him as a lay person in England when his hair was down to just above right down the bottom of his back. เคยเจอกันที่ประเทศอังกฤษแต่สมัยนั้นก็พระขาวคนนี้ก็ยังมีผมยาวถึงright down the back to here. หลังกันล่างก็ยาวๆ But now he was he showed me how to wash my bowl and everything and take care of things and start to look after the spittoons. ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะได้รับคำแนะนำคำอธิบายเรื่องข้อวัดเรื่องการล้างกระโถนเป็นต้น But after all of that, Luang Por Chah still came and asked me, "Ahan po mai?" ก็มีหลวงพ่อชาท่านก็เมตตาท่านก็มาถามว่าอาหารพอไหม กินข้าวเหนียวเป็นไหม And so, although I'd been a Pakao for a year or more than a year, I then went to Wat Nong, and that was the pansa that Luang Por Chah spent at Gornok here, at Ban Gornok, yeah? ก็ช่วงนั้นก็ได้เป็นพระขาวประมาณปีหนึ่งก่อนที่อังกฤษแล้วก็หลังจากมาที่นี่ที่วัดหนองปะปองก็ไปอยู่ที่วัดปานานาชาติแล้วปีนั้นก็ลุงปู่ท่านก็ไปจำพรรษาที่วัดโกโนก And Anagarika Steve was over there, but at Wat Nong, there were two nuns, two novices. It was the first pansa that Ajahn Jagaro was Jawat. ก็พระขาวที่น้องปะปองก็ไปอยู่กับหลวงปู่แล้วที่ไปวัดนานาชาติก็มีสามเณรอีก2 รูป It was the first year for Ajahn Jagaro being abbot at Wat Nong. แล้วเป็นปีแรกที่มีเจ้าอาวาสที่วัดปานานาชาติคืออาจารย์จักรโร And there were not so many monks, maybe 10. ที่วัดปานานาชาติก็จำนวนพระก็ไม่มาก And after the pansa, the Pakao from Steve and we received Papaja. ออกพรรษาแล้วก็ได้ปันปัจจากับพระขาวอีกคนหนึ่งสองคนได้บวชเป็นสามเณร And then there were 4 samaneras. There was one who received Papaja at Wat Bawan. That was Samanera Philip. And then there was one that had come to Wat Pah Pong the year before, and that was Samanera Sean. สามเณรอีก2 รูป
มีสามเณรฟิลิปที่ได้บวชที่วัดบวรแล้วย้ายมาอยู่วัดปานานาชาติแล้วอีกรูปหนึ่งสามเณรชนที่มาจากอังกฤษและอาตมาและสตีฟทั้งสี่ทั้งสามเณรทั้งสี่ก็อยู่ด้วยกัน and we lived at Nanachat then until our Upasampada, which was the following year, which was 1980. แล้วในปีต่อมาก็ได้บวชเป็นพระได้อุปสมบททั้งสี่สามเณรทั้งสี่รูป During that year, Luang Por Chah was often here, but also sometimes up at Tam Sangpet, and we didn't really know when we were going to receive our Upasampada. ช่วงนั้นก่อนที่ได้บวชหลวงปู่ท่านก็อยู่ที่หนองประปงสลับกันกับวัดถ้ำเสงเพชรแล้วที่กำลังรออยู่ว่าเมื่อไรที่จะมีโอกาสได้บวช Because in those days there was no mobile phones, no telephone, no electricity at Wat Nong Pah Pong, Wat Nanachat, no electricity at Wat Nanachat, and no car. สมัยนั้นโทรศัพท์ก็ไม่มีไฟฟ้าก็ไม่มีรถที่จะไปมาก็ไม่ค่อยมี We had to walk from Bung Wai to here, or wait till somebody could bring us here. ปกติก็ถ้าจะเดินทางมาจากวัดนานาชาติมาที่นี่ก็จะเดินหรือจะต้องรอให้มีโอกาสมีรถที่จะส่งมา My brother came to visit me, and at one point Ajahn Chah had him help move earth and rocks to fill up around the Apostolic Hall, which was still being finished. มีน้องชายมาเยี่ยมด้วยแล้วช่วงนั้นก็การสร้างโบสถ์ที่นี่ที่หนองประปงก็ยังไม่เสร็จหลวงปู่ก็ให้น้องชายช่วยด้วยยกหินขนดินบ้าง And that night I walked back with my brother to Bung Wai and got lost, but eventually found our way. ก็มาที่นี่แล้วก็เดินด้วยกันกับน้องชายกลับไปวัดนานาชาติก็หลงทางด้วย There wasn't much fight. We didn't. The dogs were barking and everything. So, anyway, Ajahn Chah would not give us a date for our Upasampada. He wouldn't tell us what day it was going to be. การรอที่จะบวชหลวงปู่ท่านไม่ให้วันที่หรือไม่ได้บอกว่าจะบวชเมื่อไหร่ So we would come over here with our robes, toothwoods, our chanting and everything and try to see, well, when is it going to be? ก็จะได้มาที่นี่จากนานาชาติมีผ้าไตรไม้สีฟ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่พร้อมที่จะอุปสมบทแต่ต้องรอไม่รู้จะบวชเมื่อไหร่ I think Luang Por Chah was teaching us Mainar, not sure. คิดว่าเป็นคำสอนของหลวงปู่ว่าไม่แน่ Because sometimes he would send us back, and then one day he said, "Go and sweep the boat." Go. One day, someday he would send us back, but one day he said, "Go and sweep the boat, prepare the boat. We'll do it today." ก็ได้มาเป็น
อาจจะหลายครั้งแล้วหลวงปู่ก็ส่งกลับไปที่นานาชาติแต่วันหนึ่งหลวงปู่บอกว่าให้ไปโบสถ์เตรียมกวาดบ้าง and they tried to find the monks for the Upasombot. They had to have enough monks, and they couldn't find all the monks that they wanted to find. They couldn't find Luang Por Liam. แล้วก็ไปหาพระที่จะมาร่วมงานอุปสมบทแต่บางรูปที่ได้ไปหาก็หาไม่เจอเชิญว่าหลวงพ่อเลี่ยมก็ไม่เจอ But we did find Luang Por Bunchu, so he was my only chanting acharya. แต่หลวงพ่อชูก็ได้มาร่วมก็เป็นกรรมวาจาจารย์ Kammawaja acharya. We only had one. เป็นรูปเดียวเป็นไปได้ไหม Whatever Luang Por. And it happened to be my birthday. แล้ววันนั้นพอดีเป็นวันเกิดของอาตมาด้วย So I don't know, but soon after that, Luang Por Chah stopped really speaking, and I never really learnt enough Thai to really get close to him. หลังจากที่ได้อุปสมบทที่ว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านหลวงพ่อจาสมัยนั้นก็สุขภาพก็เสื่อมแย่ลงก็ไม่นานก็ไม่ได้พูดอีกแล้วเป็นแล้วส่วนของอาตมาก็ไม่ค่อยเรียนรู้ภาษาไทยพอที่จะเข้าใจด้วย But we come here to express our gratitude and our confidence through his life that there is a refuge in the Lord Buddha. แต่การที่มีโอกาสมาที่นี่มาร่วมงานก็เป็นการแสดงความขอบคุณกตัญญูต่อท่านแล้วเป็นการแสดงความศรัทธามั่นใจว่าในพุทธศาสนานี้ก็เราจะมีที่พึ่งแท้ๆก็เป็นไปได้ And we can, taking refuge in the Buddha, Buddhang Saranang Gacchami, that ritual that we do so often, that which we say so often, goes deeper as our gratitude and our appreciation deepens also. การถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราหรือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งของเราก็จะค่อยๆซึมลึกในใจของเราด้วยการปฏิบัติและความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์และสิ่งที่เราได้รับมาหลายปี And then so we keep our attention on how we're receiving our life, how is it received, and then how do we respond to that. เราก็ค่อยๆจะรู้ว่าเราเองก็การรับมือกับชีวิตกับเหตุการณ์ต่างๆแล้วการรับผิดชอบหรือการแสดงออกของเราที่จะเหมาะสมที่จะไปอย่างไรก็ค่อยๆเราก็มีรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาในสิ่งเหล่านี้ Because life is this rhythm of receiving and responding. ลักษณะของชีวิตก็เ
เป็นการแลกเปลี่ยนเราก็รับมาแล้วเราก็ให้เป็นการตบแทนก็มันเป็นการหมุนเวียนของชีวิต like the breath, we receive the breath and then we release the breath. คล้ายๆกับลมหายใจเข้าออกก็เป็นลักษณะอย่างนี้ As we receive the breath, we don't have to pay for it, and then we let it go. ลมหายใจเข้าเราก็มันเหมือนกับว่ารับตามธรรมชาติไม่ได้ย้ายอะไรไม่ได้แล้วเราก็ปล่อยลมหายใจออกก็เป็นธรรมชาติอีกส่วนหนึ่ง And this rhythm is what life is. We receive, and then we have to give back because we have to let go. แล้วชีวิตของเราเป็นภาพใหญ่ก็คล้ายๆกันเหมือนกันเราก็ได้รับหลายสิ่งหลายอย่างก็ธรรมชาติหรือสมควรหรือที่เราจะให้ด้วย Now, if we want to grab or we want to hold on, then that's where our suffering makes more. ถ้าเราอยากจะได้อย่างเดียวรับอย่างเดียวแต่ไม่แล้วจะยึดจะถือโดยไม่อยากจะให้หรือจะปล่อยก็ความทุกข์ก็จะตามมา And then what we can when we take refuge in the Buddha, we take refuge in knowing how we're receiving and how we're giving back. ที่เราถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราก็เป็นการเรียนรู้ในชีวิตว่าเราจะรับอย่างไรเราจะปล่อยหรือเราจะให้คืนอย่างไรอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสม If we have confidence that we can train this human existence, which humans can do so much better than any other animal, if we have confidence that this can be trained so that there is less suffering, then we take also refuge in the Sangha and in the Dhamma. ถ้าเรามีความมั่นใจความเชื่อความมั่นใจว่ามนุษย์นี้ก็ฝึกได้พัฒนาได้สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการถือพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งด้วย We have confidence that there is that which is true, that which is the Dhamma. We have confidence in the Dhamma. There is something that is always here and now, always outside of time, timeless, always beautiful and encouraging, always leading to a sense of ease and peace, and always something that any human can realize. Sanditiko, akaliko, ehipasiko, opanaiko, pachatang, veditabo, vinyuhi. เราก็ระลึกถึงคุณพระธรรมว่าความจริงเราจะเห็นได้ทุกเวลาตรงหน้าของเราในปัจจุบันแล้วเราจะค้นหาความจริงเหล่านี้ให้เข้าใจให้รู้ให้เห็นก็จะเป็นการรู้หรือเข้าถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราด้วยการปฏิบัติด้วยประสบการณ์ของเรา Because the Dhamma, was revealed and is revealed so that there be less suffering, less unnecessary suffering in our lives. And it's because nature is just the way that it is. I will end soon. เมื่อเราเห็น
ประจักษ์ในจิตใจของเราในชีวิตของเราความจริงของคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ความทุกข์ในใจความทุกข์ในชีวิตก็จะเบาลงไปความอิ่มความสุขใจก็จะเพิ่มขึ้น And we can express our gratitude for this by supporting this in our lives, in our relationships, in our community. And this is our refuge in Sangha, our aspiration to support this through our lives in gratitude to our teachers. เมื่อเรามีความกตัญญูความกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ต่อสิ่งที่เราได้รับมาก็เราจะมีกำลังใจที่จะสนับสนุนผู้อื่นเป็นพระสงฆ์ก็ดีญาติโยมก็ดีก็จะเราก็จะพยายามให้ตบแทนด้วยการกระทำของเรา And so this I hope is not too long, and I'm very grateful for you for listening to this, and I'm extremely grateful to the translator because it wasn't what he expected. ก็สำหรับวันนี้ก็หวังว่าเวลาก็ไม่เกินแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มีได้ตั้งใจฟังแล้วก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา Thanks to the translator. He doesn't want to thank it. ขออนุโมทนาก็ผู้แปลก็ได้ช่วยมาก